Para mientras na nakasirong ngunyan sa Hipaturakan Camaligan Municipal Police Station ang labis sa 200 na individual na naapektarang kan pagbaha na darakan Bagyong Christine sa Camaligan, Camarines Sur. Sigun sa Acting Chief of Police kanaon nabitan na hipatura na si Police Captain Rick Reginales, daisinda nagduwa-duwa na tabangan an sa indang mga bakwit, urug pa tada ipaman ang mga ining maray asin ligtas na masisirungan. Sa Moya pong opisina, welcome man po talaga digdigabos, lalo na pong arong kaning kalamidad. Saro po yan sa dapat dahil na isipon. Dapat pagtarabangan na po talaga. Kaya dahil po ako nagduwa-duwa na paggamit ang Samoyang istasyon para sa mga kaimanwa tatanangangay po aning tabang. An karahayang kan kapulisan sa naunambitan na hipatura, labi man na naapresyar kan mga bakwit. Sigun sa mga residenteng sinda Vivian asin Joanna, nag-iba ang hiling ninda sa kapulisan. Ang dating pigkakatakutan, ngunyan ang sa inda ng pigsasaluduhan. Sabi ko, mabuuton po ang chip digdig kang Camaligan. First time ko pati nga ako makihalubilo sa mga pulis militar. Halos may takot pa po. Sabi ko siyempre po pulis, takot kami. Sabi ko, mabubuot nung parang. Yun na po, naging nawara si takot ko sa mga pulis. Naging ka-vibes ko po sila. Dako lang po pa, salamat man ta. Ngunyan, telepon kami diyo. Dawa iba-ibang pamilya lang kakasararo. Inumaw man ni Police Captain Reginales ang pagpapahiling na disposisyon, maray na iribanan asin pakikipagtabangan sa indakan sa indang mga bakwit. Designate po kami ng mga paraluto, na sinda po ang nakatasking dyan, igwa pong mga parasakdo, para sa inumon, sa kapanghugas, asin po panglinig sa CR. So igwa man po itong mga matitibay maglangoy, halos kaibahan mi po pag may mga pig-rescue kami, iniiba man po sinda. Although po, itong mga kababayhan pa po, sinda naman po bahala katong mga kakayan ninda na mamantener ang kalinigan, sinda naman po ang naglilinig sa CR. So organized pong maray itong sitwasyon na kung saan sarong luto lang po talaga kami. Nagsubli po kami ng kaldero sa local government unit para po sararo lang po ang luto bako pong kanya-kanya na para mahilig tamang giraray ang pagkakasararo kasi sarok ta po sa iwasan ngani na magkanya-kanya sinda kasi diyan po nagkakaigwa ning day pagkakairintindihan pag nagkakanya-kanya. So magayon po si Flow kang pag-stay po ninda digdi sa istasyon. Sa ibong kan sa indang inisyatibo, lao man kan hepatora na may makatabang pa sa indang mga bakwit na matauan ang mga ininin makakakan asin malinig na maiinom na tubig. Para sa mga baretang Tutak Bicol, Regine Bue.